Moin an häerzlech wëllkomm hei um Minecraft Server vu Videogames.lu. Ech sinn de Bongo Smasher vun deem Server an dee Server heescht Bouneschlupp. An jo, dat heescht am Fong ech sinn ee vun deenen déi ophuelen hei um Server. An dir wäert da lo meng ganz Aarbecht hei aus menger Perspektiv gesinn. An jo, ech probéieren iech dat e bësse méi interessant ze gestalten, vläicht och ech weisen iech herno nach u wat ech schaffen an dat kéint awer zimmlech impressionant ginn, wann dat bis fäerdeg ass. A mee ech mengen, mir fänken dat direkt, déi Episod hei direkt mat engem, also wéi soll ech soen, interessant un. An zwar wäerte mer dat da mat engem klengen Enchantment maachen, an zwar vu Level 30, Pickaxe, Diamond Pickaxe, ass jo mëttlerweil relativ einfach fir op Level 30 ze kommen. An dann hoffe mer, ech wëll am léifsten eppes mat Fortune, Fortune 3, Efficiency 4, Unbreaking 3 wär ideal. Hei hunn ech elo Unbreaking 3 an Efficiency 4, dat ass och zimmlech gutt. Dat wat ech net wëll, dat ass Unbreaking 3. Ah, dat do ass nice. Dat do ass tiptop. Sou, an Traditioun ass et hei quasi fir ëmmer jiddereen wëssen ze loossen, ähm, wat fir een Enchantment deen hei kritt huet, fir den aneren entweder ënner d'Nues ze reiwen oder e bësse Matleed ze kréien. Am Moment si mer zu Damn, mir sinn zu 6 Leit online. Dat war, normalerweis si mer sou zu 5, 4, mee dat war schon net schlecht. Äh, ja, ech wollt si net soen. Efficiency 4. Unbreaking 3. So. Um, an dann nach en H, well den den äh, Mr. Go huet nämlech virdrun Unbreaking 3 kritt. An äh, ja. Ah, dat hei ass iwwregens de Boris, dat hei ass mein Haus. Moi Boris. Hie ka bëssen nerven. Am Fong, ähm, ech hu schonn zwou Dieren hei, well hien sech gäre mol einfach an d'Dier erastellt a mech net erausléisst. Ech mengen, hien ass e bësse beleidegt, datt ech hien de ganzen Dag eleng loossen, wann ech kéiwe ginn oder wann ech soss iergendwéi baue ginn. Mee dat hei ass emol mäi provisorescht Heem. Ähm, ja, do hunn ech schonn eng ganz Rei Ierwen. Do misst mëttlerweil och schonn, voilà, misst scho gutt geschafft ginn sinn. Ähm, dat hunn ech herno alles eraus. Hei si meng Chests. Mat deene Saachen, wou ech souwisou schonn alles krut. Bon, dat do ass elo eidel, do ware virdrun Stone Bricks dran. Déi hunn ech elo ëmtransportéiert do an op an hiert eegent Milieu. Äh, ech weess echt net, firwat ech dat alles brauch. Hei ass meng bësse méi wäertvoll Chest. Hei hunn ech och nach eng relativ gutt Schëpp. Déi halen ech, wann ech esou muss eng ganz, ech weess net, Tonne vu Sand forthuelen. Äh, Mossy Cobblestone, Lapis Lazuli, Gold, bësse Potions hei an ja, Diamanten eben. Kuel hunn ech dann méiglech vill. Ech hunn hei iwwerall Ah, kommen wir doch nach raus. Schon überall, ähm, ja, dick viel Kuel, alles voll. Hei genauso bei den Iewen. An äh, ja, die hun eben dabei gemacht fir eben de Projet. Ich brauch Tonne Stone Bricks bei dem Projet an ich, wie gesagt, mir komme gleich dohinner. Äh, wo machen wir dran? Ah, hier oben. Hast du alles gewesen? Hoppla, das war schlau. So. Ähm, Redstone. Sou bëssen vu menger Farm. Iessen hunn ech genuch mëttlerweil. Äh, ja, dat ass random Stuff do och. An hei ass Glowstone. Wahaha. An eng Disk. Komm mal ein bisschen Musik. Ah, da ist noch ein dran. Ähm, ja. Well dat hei ass mäi provisorescht Haus, Bett. Ech hu mech ähm, an engem Sandduerf etabléiert. Lass mech raus! Okay. Äh, ech hu mech an engem Sandduerf etabléiert, well fir mäi Bild, do gesäit, gesitt der schon kleng Eck, äh, net ze vill weisen. Mäi Bild ähm, brauch nämlech relativ vill Villager, also ech kommen enk e bësse méi am Detail do drop ze schwätzen. An ech hoffen, dass den, déi Musik, déi ass jo ganz schéin an esou, mee ass vläicht e bëssen haart. Dann. Back to game. Dat huet net vill gehollef. Ah, lo si mer zu 7. Hey. Okay, ich mache die Musik aber aus. Ah. An, ähm... Ja, naja, dat hei ass eben dat Sandduerf. Hei ass meng kleng Farm. Ech hunn do schonn Netherwart installéiert, Beem. Ech hunn déck vill Weess hei nach, wou ech muss ernten. An dann hei ass meng kleng Farm fir Iessen an esou. Ech hu mëttlerweil méi wéi genuch Iessen, dowéinst hunn ech déi elo och net wierklech weider fortgepflanzt. Ech hat hei eng Kéier esou vill Déieren, dass ee se net méi muen héieren huet, well iergendwéi d'Spill war iwwerfuerdert mat all deene Geräischer. An mäi Portal, jo ech hunn. D'Awunner hei alleguerten agespaart. Dat sinn alles meng Sklaven. Dorop kommen ech eben nach ze schwätzen. An dann hei hu mer Tonnen an Tonnen an Tonnen Stone Bricks. Dat missten der ongeféier, wat hat ech ausgerechent? Lo wëll ech näischt Falsches soen. 12.000. Kann dat sinn? Ja, eppes ëm déi 12.000 äh, Stone Bricks sinn. An der frot Iech elo bestëmmt, Hä, firwat brauch hie souvill Stone Bricks? Ja, ma dat gesitt der elo. Do kënnt et schonn a Siicht. Moin Creeper. Wow, Fail. Ähm, ja, wartet. Ne, wir sind gleich do. De vollen Effekt kritt er gleich ze spieren. Wow. Bam. Net ganz gelueden alles. Da je, komm Minecraft. Mein Computer mécht grad ganz, ganz schéi Geräischer hei. Ech menge Fraps spillen an Minecraft op Render Distance fort ze hunn ass net esou angenehm fir hien. Jo dat kënnt ech op alle Fall scho mol virstellen wéi dat ass. Dat ass einfach e risege Cube an ech nennen deen Chaos Cube well op Englesch alles méi cool kléngt. An jo ech hunn hei och schonn alles propper gemaach, alles op eng Héicht gemaach. Du kënns mech elo net iwwerraschen. Fir dann eben dono drun ze schaffen, wat ech domadde maache wäert. Also dat dote gëtt elo wierklech esou, déi ganz Mauere wäert wäert ech unhiewen. An dat heescht, dat do hei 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 wäerten alleguerte Mauere sinn bis erop. Dat heescht, Dir kënnt Iech scho virstellen, wéi vill Stone Bricks ech ongeféier brauch. Den Cube ass 100 op 100 op 100. An jo, ech wäert ongeféier 6.000, ongeféier soen ech elo mol, et kann och sinn, datt ech mech elo erëm komplett verrechent hat, well dat war mer schonn eng Kéier virkomm, mee ech mengen awer, datt dat richteg ass, ech brauch ongeféier 6.000 Stone Bricks fir dat heiten. Dat heescht, ech hunn do nach relativ vill Aarbecht vir mech. Ech maache schonn déi ganz Zäit en Toschen mat den aneren. Jupp. Ech maachen déi ganz Zäit Tosch mat deenen aneren, fir e bëssche Stone ze kréien, a well ech awer relativ vill Eisen a sou Saachen hunn an Diamanten an och relativ vill Lieder, wou vill Leit brauchen ebe fir Bicher ze maachen, fir en Enchantment Table. Dowéinst ass dat bis elo relativ gutt gaangen. Mee ja, ech weess net, ob ech alles gefëllt kréien, nëmme mat de Stone Bricks, vu mat de Cobblestone vun deenen aneren. Hei ass de Sand, wou ech elo iwwereg hunn. Ech hat do schonn e bësse getosch mat deenen aneren och Sand. Ähm, ja, an ech géif soen, wat mär dës Episod maachen, ass folgendes. Ech mengen, mir kucke lo mol fir d'éischt, ähm, ech zéien dat Ganzt, ech weess net, ech mengen, ech wäert äh, no an no, dat heescht alles ähm, gläichzäiteg eropzéien, dat heescht net eng ganz Mauer maachen, dann äh, déi nächst maachen. Ech mengen, ech wäert no an no eropzéien, well da kann ech nämlech schonn ufänken, hei ënnen ze schaffen, wann ech keng Loscht méi hunn op déi repetitiv Aarbecht vun äh, Mauer eropzéien. An jo, dann wäerte mer dat maachen an ech wäert mech och schonn un déi Redstone Dier, also et wäert, ah ech erziele bësse wat wat ech virhunn mat deem ganze Projet, währenddeem ech mech dann elo op de Wee maache fir déi Stone Bricks sichen ze goen, fir dann drun ze schaffen. Ech wäerten elo e puer mol stierwen, ech mellen hunn. Ah ja, den Mister Go, dee mécht esou eng Blaze Farm fir jiddereen. An hie wëll gären d'Schläimbäll vu mär, déi 5 déi ech hunn, fir well en se dofir brauch. De Problem ass, ech brauch déi och op menger Basis. An zwar, jo, ech wollt ebe lo erklären, wat ech do maachen. Also, Chaos Cube. Bannendran, also bausse wäert eben einfach nëmme sou Mauer sinn, véiereckeg, eben sou Cube. An bannendra wäert extrem chaotesch sinn. Ech wäert keng Dieren do hunn, also ganz normal Holzdiere, keng sou Eisendiere wéi dat heiten. An ech wäert och keng Fakelen do hunn. Dat heescht, et wäert alles mat Glowstone sinn an esou extrem verworren enk Gäng wäerten hin an hier féieren. Ech wäert all méiglech Redstone-Saachen do dra maachen. Ech wäert Geheimgäng do dran hunn, dat heescht, wou een eben e Knäppchen dréckt an da geet eng Geheimdier op, fir méi séier vun A op B ze kommen oder ze flüchten oder vläicht ganz séier, wann ee mech elo giff do ugräifen op menger Basis, wat duerchaus mol virkënnt. Da hätt ech esou Geheimwee fir ebe bei Diamantrüstung. An jo, dat heescht, an wat ech mat deenen heiten hei maachen, dat wäerte meng Sklave ginn. Ausser net de Boris. De Boris ass iergendwéi fein. Hien, hien ass cool. Gell, Boris? So mol jo. So ja. So ja! Ja, op alle Fall, ähm, ja, dat gi meng Sklaven. Dat heescht, déi wäerten iwwerall esou am Minecarts ronderëm fueren, ech wäert Käfeger, esou Käfeger hänken hunn an se allgemeng einfach e bësse quälen. Iwwerhaapt wäert déi ganz. de ganze Chaos Cube zimlech, wéi soll ech elo soen, net ganz Villager-frëndlech sinn. Dat heescht, jo, ech hunn do scho puer Iddien, dat kéint zimlech cool ginn. Dann, jo, Pisten do ass iwwerall relativ komplizéiert, Redstone-Saachen, all méiglech Farmen, alles automatesch natierlech an, jo, extrem verworren, däischter, sou ganz mysteriös an düster an onfrëndlech quasi bannendran, awer mat mat Geheimwierdern, wat ech wat ech zimmlech cool kéint, also wat ech fannen, wat kéint kéint zimmlech cool ginn. Jo, am Fong wollt ech jo meng Stone Bricks huelen, wat hunn ech elo erëm hei? Déi scheiß Dieren. Merci. Ähm, Stone Bricks, bam, go, lass, hopp. Ah ne, déi do ginn ech nach. Déi hast du grad. Okay, weess de wat? Äh, mär gesinn eis rëm, wann ech bis dohanne sinn. Bis dann. Bon, a mir sinn zeréck hei. Ähm, ja, bei dann ech hu lo mäin Inventar endlech hallefweegs geuerdnet. An ech wäert dann elo déi Mauer opzéien an während deem mengen ech erzielen ech e bëssen, wat mer sou mat deem Server hei virhunn. Also, a wéi der kënnt Member ginn. Dat heescht, ähm, am Fong ass et eben e Server fir sou zimmlech jiddereen, mee en ass awer whitelisted, dat heescht, et kann een nëmmen erakommen op de Server, wann een ebe bei eis ugemellt ass an wann een och freet fir op de Server. Dat heescht, am Prinzip huele mer nëmme Leit op, wou mer hallefweegs kennen, dat heescht an deem Sënn kennen, dass se entweder schonn relativ vill Posts bei eis op dem Forum hunn oder dass se schonn bei bei Aktioune vun eis matgemaach hunn, wéi eben eis Minecraft Highlander, Creepocalypse, alleguerten déi Saachen. Dat heescht Leit, wou mer wëssen, déi net giffe ronderëm lafen an einfach Leit ëmbréngen oder Haiser futti maachen, well dat ass natierlech verbueden. Jo, an dowéinst, dat heescht mir passen awer scho bëssen op an mir kucken och, Leit ginn natierlech gebannt, wann se iergendeppes futti maachen, mee bis elo war et awer ganz harmoniéis hei an et war awer wierklech ganz friddlech. Mir tauschen, mir schwätze mateneen. Normalerweis hu mer nämlech och e Mumble-Server, mat deem, wann ech elo eben net grad ophuelen, wou mer matenee schwätzen. Dat heescht, jiddereen, deen och en Headset huet, kann dann och mat eis do schwätzen. An jo, kucken, ech sinn, ah jo, meng Koordinaten. Ech sinn extrem wäit vum Spawn fort, well ech sinn nämlech eng hallef Éiwegkeet sinn ech gelaf fir eng Wüst ze fannen, well ech wollt mäi Chaos Cube nämlech an der Wüst maachen, fir eng Wüst ze fanne mat engem Duerf, well ech eben d'Villagers brauch fir se ze quälen. Muhahaha. Ähm, mee ja, dowéinst sinn ech nämlech eng hallef Éiwegkeet duerch d'Géigend gelaf an ech weisen iech och direkt d'Koordinaten. Bam! Äh, wou gesäit een se? Sou, sou gesäit een se gutt. Voilà, dat heescht ech sinn an der Z-Achs sinn ech iwwer 8000 Bléck gelaf, nëmme fir endlech dat ze fannen, wat ech wollt. An jo, an X hunn ech 2300. Ech sinn domat deen, deen bei wäitsten, bei, also bei wäitsten, wat ass dat fir e Wuert? Bei wäitem, am wäitsten, sou war et, fort ass vum Spawn. An jo, dat heescht do ass och eng hallef Éiwegkeet, wou een duerch den Nether muss goen. Wat natierlech net ideal ass a wou ech am Moment och nach kee ganz séchere Wee hunn. Am Moment geet een iwwer esou ganz dënn Nether-Brécken, wou mol gäre Gas een ofschéissen. Jo. Mee jo, dat dorunner schaffen ech eben och nach, wann esoubal ech dann eng richteg Basis opgebaut hunn a soubal mer och beim Spawn, wat wollte mer nämlech och nach maachen, beim Portal vum Spawn esou eng Haaptbasis eben opbauen. Dat heescht och am Nether eng Haaptzentralstatioun, wann ee sou wëll, opbauen, wou eben alleguerten d'Zich, Zich, Minecarts sech treffen an wou eben jidderee kann dann an bei d'Portal vun deem anere reesen, eben sou. Dat wär ideal an dat wäerte mer och maachen. Ech waarden awer bis dat dann, bis déi Haaptbasis emol steet, bis ech dann do d'Verbindung maache richteg. Mee jo, am Moment ass e bësse komplizéiert fir bei mech ze kommen. Ähm, jo, dat hei ass am Fong relativ repetitiv Aarbecht an ech mengen, mir gesinn eis dann zeréck, wann ech bësse Progress, Progress, Progress ass dat englescht Wuert an dat lëtzebuergescht Wuert ass Progrès. Dat ass net wierklech lëtzebuergesch, mee bon. Äh, wann ech e bësse Progrès gemaach hu, gesi mir eis dann erëm. Bis dann! Sou, an e klengen Zwëschereport. Mir hunn elo bal eng ganz Double Chest. Elo hu mer eng ganz Double Chest hei gemaach. An mir komme virun. Et ass nach net esou vill geschitt, mee ech mengen, mir wäerten awer schonn e Stéckche kréie mat deene 4 Double Chests hei. Ech loosse mer nach e bëssen eppes iwwreg, well ech eben och dru schaffe wäert, fir bannendran elo schonn dës Episod vläicht e bëssen eppes ze maache mat Redstone. Ähm, ja, dranne gesitt der dee schéine Chaos Cube. Et reent am Moment, dowéinst ass e bësse gro. Mee jo, ech hat mer geduet, datt ech elo géif, währenddeem ech iech hei e klengt Zwëscheresultat weisen, e bëssen, ech hat vergiess ganz iwwert mech esou ze schwätzen, sou, wat vläicht net oninteressant ass, well ech awer elo trotzdem probéiere sou all Woch awer mindestens eng Episod vum Server hei online ze stellen. An jo, der musst vläicht wësse mat weem der ze dinn hutt. Ah merde, ech wollt d'Leedere mathuelen. Ah, egal. Ähm, Maja, ech sinn eben de Bongosmasher, Administrator vu Videogames.lu, dat heescht och ee vun de Matbegrënner vun der Säit, mam Pit eben. An jo, ech sinn am Fong zum Gaming komm mam Nintendo 64. Hunn ech am Fong relativ spéit ugefaangen, kéint ee bal soen. An vun do aus ass et einfach ëmmer weider gaangen, Gamecube, Wii, Xbox, Playstation 3 hat ech och ee Moment an ech hunn am Fong esou zimmlech alles gespillt. Mëttlerweil spillen ech och relativ vill Computergespiller. An jo, keng Ahnung, ech sinn einfach e richtegen Hardcore-Gamer, kéint ee bal esou soen. Ech spille sou zimmlech bal alles gären. Am léifste spillen ech Muss ech wierklech leider zouginn, Ego-Shooter, einfach well ech géif soen, do wär ech am beschten dran. Dat ass esou, keng Ahnung, dat ass einfach déi kompetitiv Natur vu Videospiller, wou mech interesséiert. Dat ass dat engt, wat mech faszinéiert u Videospiller. An aner, dat anert ass am Fong esou Singleplayer-Spiller, wou ee wierklech esou seet, wow, wéi sinn déi Entwéckler elo op déi Idee komm oder wow, dat do gesäit genial aus. Dat heescht esou Spiller wéi Super Mario Galaxy, wou een einfach iwwer Leveldesign staunt oder och Spiller wéi Portal 2, wou Leveldesign och e grousst Element ass, awer och d'Story, ganze Stil, alles am Fong, wou ee wierklech faszinéiert. Jo, dat sinn ech am Fong als Gamer esou zimmlech, ech decke esou zimmlech alles of, spillen ech wierklech gären alles. An jo, wat ech och nach maachen, dat ass, ech hunn eemol am Mount eng, sou gesäit iwwregens aus, ech hunn eemol am Mount d'Freakshow heescht déi, eng Radiossendung um Radio Ara 105,2, 103,3, dat ass d'Frequenz, déi zwou Frequenzen. Dir kënnt awer och online lauschteren. An jo, do schwätzen ech am Fong iwwer Videospiller. Dat heescht, do hunn ech eng Stonn fir mech, wou ech eemol am Mount, dat ass all zweeten Dënschden vum Mount, dat heescht, Lo den nächste, waart ech kucken eng Kéier, den nächste Kéier wär de 14. September. Déi nächst Sendung ass 14. September. Dat heescht, wann der wëllt, kënnt der do gären eraschalten. Ech widderhuelen eng Kéier, 105,2, 103,3. An jo, do spillen ech eben och Videospillmusek. Dat heescht, esou Saache wéi eben och vu Mario zum Beispill Musek, awer esou och klassesch, esou Videospillmusek, esou wierklech konterbont duerch de Gaart am Fong, well Videospillmusek ass am Fong och vun allem e bëssen. Dowéinst fannen ech dat och esou faszinant. Ähm, wat soss nach kéint ech nach interessant zielen? Jo, am Fong dat, dat wär elo alles wat mat Games ze dinn huet. Ähm, ech géif iech definitiv empfehlen op videogames.lu Iech unzemellen, wann der dat nach net sidd. Wann der gären op de Server wëllt, dann wéi gesot, dann probéiert einfach e bëssen aktiv ze sinn op eiser Säit. Wat och geet, ass wann der ähm, vläicht wann der eben den YouTube-Kanal selwer hutt, dass der deen dann ähm, an dir sot eis, okay, mir, ech wëll gären e Let's Play op ärem Server maachen, dann kéint een duerchaus driwwer schwätzen, fir dass der einfach esou op d'Whitelist kënnt, kommt. Wär awer wierklech interessant fir esou eng konterbont Erfahrung ze bidden, dat heescht wou wierklech vill Leit am Fong och hiren Contenu op den op den Internet lueden, dat heescht dass een am Fong e grousst Bild vum Server kritt, esou wéi dass dass een all méiglech Wénkele vum Server gesäit quasi, wat ideal wär. Dowéinst hu mer hei wahrscheinlech elo am Moment 3 bis 4 Leit déi ophuelen an och dee Contenu eben online setzen. Jo, ech mengen ech maachen hei e bësse weider an Kucke mer, wäerte mer eis déi nächst Kéier gesinn, wann dat heiten alles wahrscheinlech bis dohinner wäert sinn. Hey. Äh, jo, bis dann. Dat ass mer grad e bësse langweileg, dowéinst probéieren ech elo mol einfach eppes aus. Ah ja, sou gesäit iwwregens bis elo aus. Ähm, mir sinn ongeféier bei zwee an enger hallwer Chest, obwuel, nee, éischter zwou Chest. Double Chest. Ähm, ja, wéi gesot, ech mengen, mir géifen do rauskommen, sou ongeféier. Äh, mee ech wollt eppes probéieren, well mer langweileg ass. Dat ass net déi spannendsten Aarbecht. Pampelus, nee, Pampelmus wollt ech schreiwen. Firwat? Keng Ahnung, dat ass dat éischt Wuert, wat mer agefall ass. An ech wëll gär d'Reaktioun wëssen. Bam! En Experiment, kënnt der et nennen. Soziaalt Experiment. Oje, ech sinn iwwregens eng Kéier gestuerwen. Ech wollt gär erofsprangen, ech hätt. Geduet dat Waasser wär déif genuch, mee et war et net. Nee, net wierklech. Keng Reaktioun. Okay, wat? Probéiere mer eppes. Zitroun. Wär awer elo langweileg, wann näischt géif geschéien. Orange, okay, ja. Das ass keen? Nee. Hm. Keng Zitrusfrucht. Hien ass raus. Du hues verluer. Dat war keng Zitrusfrucht. Bam. Äh, Clementine. Ich hab bestimmt falsch geschrieben. Voll. Hm. Der Luxilux. Luxilix? Luxilux. Huet Banann. Banann! Banann gesot! Okay. Wann Wanns du nach eng Zitrusfrucht kenns, déi ech nach net gesot hunn. Bam. Ech mengen, also ech weess nach eng sécher, an wann ech giff nach ganz vill iwwerleeë géif, giff mer nach eng afale wahrscheinlech. Dat ass keng Zit, nee! Gëllt net. Keng Zitrusfrucht. Fail. Mann, nee. Näischt am Kapp. Zitroun am Gréng, Gréngen. Zizoun. Dat, dat ass eng Zort Fruucht. Sou gëtt am Fong Fruucht geschriwwen. Ah. Du därfs enchanten. Voilà. Boah, ech mengen, ech maache mech erëm un d'Schaffen. Ähm, ja, bon, mir gesinn eis dann demnächst eng Kéier erëm. Ech gi soen, dës Kéier gesi mir eis awer da wierklech schonn, wann ech fäerdeg si mat der ganzer Zeen hei. Okay, bis dann. Sou, no laanger Aarbecht sinn ech da lo och endlech fäerdeg hei. Also fäerdeg. Ech mengen ech hu lo hei mol net d'Hallschent gepackt dovunner. Ech hat och eng kleng Paus dozwëschent gemaach an eppes anescht nach dozwëschent gemaach. Mee jo, dat heiten ass ebe lo esou wéi et am Moment ausgesäit. Ähm, jo, ech hat jo nach gesot, dass mer giffen nach aner Saache maachen haut an der Episod. Mee ech mengen dat gëtt awer näischt méi. Well d'Episod ass awer mëttlerweil scho relativ laang an et kënnt nach e bëssen eppes hei elo zum Schluss dobäi. An jo, ech géif da soen, dann gesi mer eis nächst Kéier. Ech verabschide mech da mat deem Ausbléck hei. Dono schaffe mer da wahrscheinlech bei der nächster, also ab elo wäert ech mech net méi filmen, wann ech do d'Mauer eropzéien. Dat ass. Net méi wierklech derwäert, mee ab der nächster Kéier wäerte mer dann esou méi interessant Saache mat an esou Inneneinrichtung an esou Saachen, wéi och ëmmer dat lëtzebuergescht Wuert dovun ass, esou Dekoratioun dobannen eben, dass mer esou Saache maachen an och Redstone a lauter esou Saachen eben. Dat wär vläicht e bësse méi interessant, mee jo, dat war et da vu mär. Ech wënschen iech nach e schéinen Dag, schéinen Owend, schéine Moien. Bis dann, ciao.